Op engem kale Wanterdag ass en ale Mann an de Bësch gaangen Holz sammelen. En äisege Wand huet geblosen an dem Mann seng Nues ass gelaf. Wou en d'Nueschnappech aus der Täsch geholl huet fir sech ze schnäizen, ass eng vu senge Moulen an de Schnéi gefall. De Mann huet dat net an Uecht geholl an ass weider getrëppelt. Do koum aus dem Bësch eng kleng Maus geditzt. Wou si d'Moul am Schnéi leie gesinn huet, huet se geduecht, Dat do gëtt mäin neit Wanterhaischen! A si huet et sech direkt dobanne gemittlech gemaach. Kuerz drop koum e Fräsch laanscht gesprong. En huet d'Moul gesinn am Schnéi leien an en huet geruff, Wie wunnt an dësem Haisschen? D'Maus Mell, huet d'Maus geäntwert. A wie bass du? Ech sinn de Fräsch Fritz. Dierf ech kuerz erakommen, mech opwiermen? Do wou Plaz ass fir een, ass och Plaz fir zwee. Komm nëmmen eran, huet d'Maus geäntwert. D'Maus huet Plaz gemaach an de Fräsch ass eragesprong. E bësse méi spéit koum en Hues laanscht gehoppelt. En huet d'Moul gesinn am Schnéi leien an en huet gefrot, Wie wunnt an dësem Haisschen? D'Maus Mell an de Fräsch Fritz. A wie bass du? huet d'Maus erëm geäntwert. Ech sinn den Hues Heng. 't ass därmoosse kal heibaussen. Kann ech vläicht e bëssen eran? Ma sécher! Do wou Plaz ass fir zwee, ass och Plaz fir dräi. Komm nëmmen eran! D'Maus an de Fräsch hunn dem Hues Plaz gemaach an dunn souzen d'Déiere schonn zu 3 an der enker Moul. Eng Zäitchen drop koum e Fuuss laanscht geschlach. Och hien huet d'Moul gesinn am Schnéi leien an en huet gefrot, Wee wunnt an dësem Haisschen? D'Maus Mell, de Fräsch Fritz an den Hues Heng. A wee bass du? huet d'Maus erëm geäntwert. Ech sinn de Fuuss Fred. An ech erfréieren, wann ech nach muss méi laang an der Keelt bleiwen. Loosst der mech e bëssen eran, ech maache mech och ganz kleng. Also, vill Plaz ass net méi, mee wa mer eis alleguerten nach e bësse méi unenee réckelen, dann, da kréie mer dech och nach eran, huet d'Maus geäntwert. De Fuuss huet sech ganz kleng gemaach an dunn souzen d'Déiere schonn zu 4 an der Moul an hu sech waarm gehal. Wou d'Déiere sou beienee souzen, koum e beemol e grousse schwaarze Bier aus dem Bësch getrappt. Hien huet d'Moul gesinn am Schnéi leien. En huet sech gebéckt an en huet gefrot, Wee wunnt an dësem Haisschen? D'Maus Mell, de Fräsch Fritz, den Hues Heng, de Fuuss Fred an wee bass du? Ech sinn de Bier Ben. Ech si scho ganz steif vu Keelt. Kéint ech e bësse rakomme bis ech erëm waarm sinn? No kuerzem Hin an Hier waren d'Déieren averstanen. Also, do wou Plaz ass fir 4, ass bestëmmt och Plaz fir 5, sot d'Maus. An de Bier ass ganz lues eragekroch. Dobaussen am Bësch sinn d'Schnéiflacke lues ewéi Plomme vum Himmel geseegelt a bannen an der Moul souzen d'Déiere ganz no beieneen. Kee vun hinnen hat gemierkt, dass wäit ewech am Schnéi e beemol eng kleng Seejomes opgedaucht war. Op hiren dënne Beenecher ass si ganz séier ëmmer méi no komm. An ouni een eppes ze froen, ass si einfach an d'Moul eragetrëppelt. Si huet sech tëscht de Bier an de Fuuss getässelt, huet déif ageotemt an. An d'Moul ass an 1000 Fatze gefuer. D'Déiere si verspreet am Schnéi gelant. Kuerz war et ganz roueg. Si hunn sech all ugekuckt an hu sech futti gelaacht. A wee sech selwer schonn eng Kéier futti gelaacht huet, dee weess, dovunner gëtt et engem och esou richteg gutt waarm.